Caithfidh má leis go bhfuil tús bhí duine ag an eile le deanú seo agus ag an moment a dearna for my man na sé dábhat a teas. So chuirma seo le céala go master gasta agus caithfidh mar a dúirt má leis go bhfuil rah réamh fan litrú agus a hanrad níl mo chuid Gaeilge chomh maiid sin so go háirithe go bhfuil scrífa sogam so tá manco cinse go manco an seo. Ó hiú coolar sogamsa híon Rúma Gaeilge ar scolar fa chuig blian ar panscoil níú bhí just one córa Gaeilge godam so ar Hassan Virginia ag Tógáil clunne trí fan na Gaeilge is muinteoir Gaeilge Mhavan agus nuair a hanig an chéad pháistí an taal hacring muid Gaeilge Lord sa teach agus an clan Atógáil trí fan na Gaeilge so sin cúra sogam ar an áras seo agus bhí bhaint seogam leis an tionscail seo Happy with Charlie fásta. Tá an céadra tá gála just cúra a thuirtíobh cúra gasta a thuirtíobh se fa Charn Tóchair slach Niall Ó Catháin. Tá deisgurt chun tá Virginia lonithe neisgurt chun de gheire an sna sliú tuisceart na Sperrní. So idir tríon den balla idir deile agus ba pháistí. Agus ceantar tuaithe tá an go hamlan níl an nach scoil agus anad cóphobal agus club common le scéal agus an cúra fan coiste fórbra Charn Tóchair buniú míle nígéad nachas a dó fiche réis agus fiche blian ó han agus ag an náam sin ceantar tuaithe tá sé nes ceantar tuaithe a bhí ón harfa chéad céige te agus bhí sé cráite ag feib na hamarcha agus bhí líon na páistí ag freastal ar an bhanscoil áitiúil bhanscoil Gaeilge bhí an ag an ag teitsim agus bhí scoil go dreidm cinnte go méú an scoil dreidte a hahain gur Hassan Virginia agus bhí an common áitiúil common le scéal slach Niall ag cailú imirí tuisgurú daoine ag achlánús na bhaintí móra agus éis grúpa sogam san ní rúma jabal de fan an línar a chuirma peil na homage so sin tá golan canianta teanta ó han so ó hiú na costbór coiste forma Charn Tóchair tuisgurú sin ag tarla hacramid coiste forbartha bhádú agus bhé ag díriús de ar áfheáhain ar trí réimse tionscail economiachta, sóisialta agus teampaileachta agus an Gaeilge go bheith crílear na hamachtaí a le so is coiste ní grúpa chuir na Gaeilge muid ní grúpa Gaeilge muid per se is grúpa is common forbartha Virginia cos leis an cór common míon san bhéaltach san cineal múin le chéarna agus bíon muid ag chur rudaí an tasaí agus an Gaeilge crílear ahan eile rudaí anamid so sin an dóid anamid agus an chéad rud a rinmuid bhainmuid níoscail ag an am sin bhí an glúiseacht Gaeilges ag forbairt agus ag fás agus darkmuid thuúmuid go pháistí agus go deire agus darkmuid ar stufa le go bhí tarlú sin agus hacramid gur sin an balla le gáil an Gaeilge chur ráisií Niall Ó Phobal agus níú níoscail bearla an ag an am ar níoscail Gaeilge an ag an am cibéirbhí so sin rud a hasaimid muid leis míle nígéad nóchas a dá. Céad bliain eile chuirmuid bonscoil ar bon agus bhí seachtdaltaí an go tús agus bhí seo deanta fir bonus an chuir lethar seo ó duine ag an tá seo beidir dheabhlíonn dí sin leis tá céad dóigh páistí ag freastal ar réalscoil leis so tá sé gardaí na bliana blian se hagin ag be céad fiche an mewn fór se hagin. So chuir níoscail eile bon just trí bhíle ar hiúil san balla mór
more actually and sin agus and sin rin much coach board has much and sin trying to coach board ready list the páistí me get no has a knee and sin so sin fast na Gaeilge scholar sin has much matter shachter agus daar sin een blinde ta sin maar druk maar sin couple of blinde days ta wat ta niet more páistí and hard for no I can scholar I can Gaeilge scholar and am sin so na torhi hannig maha sin ta os ceann iachid céige daoine yoga mission nílagarí de Harabh tá líon nílagarí fásan na bliana tá bliana hui fihis a híana isteach san onscoil man fórse hagin be fihis atá isteach so Sean tíon ceantar tuaithe a bhain tíomh muid an Gaeltacht in Éireann and bhfuil forward an altaí bonscoile an nílagarí agus anis tá cóphobal ó bríomhar fás a níos agus sin an céad blin eile agus sin an céad grúp hui fríd an Gaeilge scoil tá siad ará sé codú agus tá na daoine yoga tá an tá áin go bhfuil na daoine sin a bhíon tá sé cinnta agus an céad uair níos mó na céad bliain tá daoine Tógáil fenne trí an na Gaeilge. Ceantar Gaeltacht a bhí an rinmuid taide an daon éireamh a bhí an 1900 is a héan agus ní rós a bhíon cé go láidir sa bhíon Gaeilge so darkmuid ar an daon éireamh sin agus fuairmuid amach go raibh cuid na báte farin in san ceantar bhí hart fe céige faoin géad an daon éireamh 1900 is a héan in a Gaeilgerí. Beag na achan in a haar troch a blian dis. Agus nist an ballair eile hart tá sé na Gaeilgerí like an codid óachar níos áigen a troch a blian dis. So current was Janamut Wrench White Chancellor eile so tíhi rinmuid Chancellor tíhiachtaí socialta agus príomid a mixed tenure housing scheme mar bhain sé there. Agus sin anad grá agus fan tríochta agus seapa ceardaíochta tá effice foist agin an sin bhagmuid an effice foist bhí sé gola dritim so bhagmuid an sin agus cursaí olana tá riní fásta imachtaí óige tá grúpa ógras agus clubáige agin agus tá feis agin inta rahal bí an séchéad páist antrola dan éis agus tagad siad an scolanna perla agus Gaeilge scolanna cumáid agus ceáil tá grúpa ceáil agin grúpa cóta sinne góir le common forma an gídóir níor isteach ag rinne Gaeltacht ní míohan agus níor hallmuid Faduda the following so agus tá Virginia géirí a bheith gobar le mission common forma hin sin core common so sin agus sin sílam go gaimid go bhain tá an bhfuil ceist na bhhaidníos bonasaí na sin a gceist leis an rialtas but der ceimid go bhain mar an áir seo mar seo an rud Sean Kinnell Holy Grail mas maitla but beidir go sin chuir barach béma but tá se aontaí an táhata tá na scolanna aonta táhata agus tá cóphobal aonta táhata na trí rud sin na trí cosa tá an stála seo agus céim is isteach an trí ceann acu but agus sin siad an Gaeilge sa teach an ceann táhata í mór so sin mé má tá sé bhí or slum in é tan go fáid be gimacht beidir breb just dír ag am lón harfa an lón. Okay, go mai go. Big round of
Rinmuid rang Gaeilge, being was a gobber group Topper Moore, taking Mara Cantor Intacti, agus Janamud stuff the Kila, one of the star actual, agus Kermit rang Gaeilge Lefile and Fergniv Saku, couple of Leno Han. Agus we send into my into Rahel we after on first it if you a paper agus who should hagen culture animal forest agus we packed their sa paper agus first it bagger to in jail sherry agus stop she day harva so agus so it's more tradition but being should the chat having the rangana run chapter before the chat having the rangana Cantor sucking, so John would cut white stuff, Ella, lesson group, I shan't need wine and Gaeilge, just but I shan't, it's more true if I shan't ta notion on gur rud, in some scofable intachty gur baggage in Gaeilge, agus it's more true ta shan't kai much Clutch board ever the Jan version. I can see there my run party political one in the Sinn Féin, but you know could you go all SDLP brew or the Cunas at Sinn Féin Beige was an alliance was came Virginia just sprag you stuff go arrive we her was Tashi Brish she's Kamal but Han gas to galore because ta stuff what mar happened to process sheikhana ta vi arrogant question on fahanya piece sheikhana kahar agus near kai nis learn na punk coog when gate and Gaeilge a chorhan can so Neil stick to is Jack Question one Ella. Good Dear Conson, Vicious Allegrift, Ecker on a vein, broad, agus Mion Jarfagus, Mashide, a coho immense na páistí, you know, shit, on a varal gasbe. Keiko Hog is a querin ship, Bay, Mashino, have páistí. Well, ni Lord much listen to Tushmapori go priva, like I must in a Tushmapori, Lord's the páistí saku hien in Doi Shin, but and Janamute or Hoyna Dafrilla being group ogres on, agus group club oiga on, agus being should was being drama, a couple of drama on and fleeing, so Janamute Shin being Virginia, Lord much listen Heffigi, agus na cannery Canary, I mean, a country listen Dini yoga, we music Lord's dog is being Chitgoni, you know, Shaw into Shaw Changa, sucking Lord Changa, August Ahanacha Henshit, Lord Janet Crunchy Land, them or Changa Lord, August Tasha Gobber, August Tasha into Sas, the Gaeilge Lord and Tamalik, and country, well, a group of Nachwell, but and you know, core group of Shin, Tamaji Gobber there. Tashan, Lordship Gaeilge and Tamalik, the Kila. Sin made of you a rod deal harvest symbol and Shin Gahara and Weimer and Gaeilge and Niall Ó Catháin a cohu mask and Asorg.